Halo Sobat Kubigakin semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan share ke teman-teman semua bagaimana cara pemasangan soket anti gagal kabelan ya. Langsung saja kita mulai. Ini yang pertama kita akan kupas dulu kabelnya. Ini saya menggunakan pengupas kabel dari merek Tekiro ya. Kalau udah kita kupas ini sesuai ukuran, kita rapikan dulu kabel-kabelnya sesuai dengan urutan yang tertera di video ya. Oke, ini videonya saya percepat biar tidak terlalu memakan durasi ya teman-teman semua. Oke, kalau sudah sesuai ini kita tarik-tarik seperti ini biar rapi ya teman-teman. Kita tarik-tarik seperti ini. Kalau udah rapi, nanti kita akan potong di bagian ujungnya biar ukurannya sama ya, biar rapi. Oke, kemudian kita potong menggunakan tang krimping ya, bagian ujungnya biar rapi. Oke, kira-kira segini. Kemudian kita siapkan soket anti gagalnya. Kita siapkan soket LAN-nya ya. Ini modelnya seperti ini. Jadi perbedaannya soket anti gagal dengan yang biasa, ini ujungnya ini bolong gini ya. Nanti pas dimasukkan kabelnya nanti tembus seperti ini teman-teman. Oke, dan pastikan juga bagian kulit kabelnya ini mentok di bagian sini. Oke, kalau udah pas tinggal kita press menggunakan tang krimpingnya. Ini harus benar-benar press ya. Kita press dulu teman-teman. Sampai benar-benar press. Oke, kalau udah press seperti ini, si ujung soketnya udah tembus seperti ini teman-teman. Nanti kita potong bagian ujung ini. Yang lebihnya ini motongnya begini ya teman-teman ya. Ini press mentok di ujung soketnya, kita potong seperti ini. Ini dijamin anti gagal ya teman-teman ya. Oke, kita buang bagian ujungnya seperti ini. Ini cara yang saya gunakan ya. Kalau misalkan teman-teman punya cara yang lain boleh juga, yang penting hasilnya sama ya, yang penting nggak gagal. Oke, ini udah selesai teman-teman, itu aja sharingnya. Tinggal nanti kita tes menggunakan kabel tester ya.